Shalom horas madihita saluhutna. Di hamuah kadamang dohok dainang, manang di dia pe hamu maringanan, tangyang nami, toktong mahamu di bagasan hahipason, dohot pangaramotion ni Tuhata Jesus Kristus. Adorak sota parade hata ni Tuhata, jumulu mahita martangyang. Dame ni debatan na sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani Tuhata nagabe jamita di minggu padua hodung Epipanias. Ima di tanggal 10 Januari 2025. Hatani Tuhata na tersurat di buku panurirang Yesaya bidu 62 ayat sada rodi ayat 5. Dohot topik minggu saluhut bangso marnida hati goran dohot hamuliau ni Jehovah. Bangsa-bangsa melihat kebenaran dan kemuliaan Tuhan. Ujahama dihita songonoma didok hatani Tuhata. Alani Sion dang tarbahenau sip. Jala alani Jerusalem dang oluau popoman. Paima bisar hati goranna songon sodang ni mataniari. Jala hatuaonna songon sulu-sulu na marsi gorgor. Jadi idaunya kabangso parbiguma hati goranmu, jala saluhut akaraja hamuliaunmu, jala ikon marguarhon guarnai baruho, si pabuau ni pamangan ni Jehovah. Jadi gabe tupal hamuliau maho di tangan ni Jehovah, jala tupal harajaun di tangan ni debatam. Dangbe guaron ni halako na tinadikon, jaladang be dohonon na tutanom, halongonan. Ay guaron na maho, hasoloan ni rohaku do ibana. Jalatanumi naung marharaja adoho. Ay lomodo rohani Jehovah midaho, jala marharajaan tanomi. Ay songon rikot ni duli-duli mangaririt na marbaju, songonido rikot ni aka anakmu mangaluluiho. Jala songon las ni rohani panguli mida na niolina, songonido las ni rohani debatam midaho. Ima hatani Tuhata. Isedo na nidokna na soolosip tidak dapat berdiam diri ala nisioni. Jala isedo na nidokna na soolo popoman tidak akan tinggal tenang ala ni Jerusalem. Ala ni Sion daktar bahenau sip, jala ala ni Jerusalem dang oluau popoman. Ima didok rupani di ayat sadai. Isedoi. Hamak kadongan, dak salam molo tadok mertudu-tudu tutuhani do paddohani. Lapatanna Tuhataido nanidok nadisi. Memang ido hadirion ni Tuhata. Ada kaya olo Tuhatai sip berdiam diri mamereng kiada ni bangsona. Dakya olo sip Tuhatai mamereng kiada atta. Dakya olo Tuhatai popoman manang tinggal tenang mamereng kiada atta. Itulah pribadi Tuhan yang kita kenal. Alai molo tapamanat panurak ni hata ahu disi naso mamake huruf besar di ayat sadai rupani terlubi buidui mertudu-tudu tu panurirang Yesaya. Lapatanna si Yesaya do naso olo sip mamereng kiadan nisioni. Si Yesaya do naso olo popoman ala ni kiadan ni Jerusalem. Tidak mau tinggal tenang. Jala molo tatelusuri lebih dalam memang ido pribadi ni panurirang Yesaya. Sahalak panurirang naso olo berdiam diri mamereng na masa di tonga-tonga ni bangsoi. Seorang nabi yang sangat peduli dengan keadaan umat Tuhan. Berbeda doi bana tu si Jona manang si Yunus na tardok na so peduli tu bangsoi ate bahka tu persuruan ni Tuhani. Didok laho tu ninipe hape maporus do tu Tarsis. Budi taidan do di Jona bidusadei. Sai adong do na songo si Jona onate. Olo ninna donian alai asing diulahon. Olo lao piau ninna hape tu na asing do rupani lao. Termasuk maun akan naso bertanggung jawab ate. Naso turut tu aka aturan dohot
persuruan. Hamu kadongan gelisa do si Jesaya mamereng kiadan ni bangsoi. Dang nok si malolong na mamereng kiadan ni bangsoi. Jadi saliling sosonang bangsoi ibana pedak sonang. Jadi molo tagobar horupani dus masih Jesayaon songon inaina na maroro geleng na dang mudum ibana saliling sumudum geleng nai. Atik penau modohodok niyan ibana alai say ditahatod dui saliling sumudum geleng nai. Sipata nga olo ibana say songon aduhur na mertutu say manguduki ala ni borak ni si malolong na alai ala sumudum du pegeleng nai bertahad du ibana dang mudum. Adok kia di boto hamu tahe ina papudu ponggeleng na hapelaus ibana perjulu mudum. Dang di boto begeleng na nungalao martugarangi. Beda do tua mama te. Mula mama do disuruh papudu ponggeleng na gabe ibana do perjulu mudum. Songoni marupa ni mulubui tagobar hon songon inaina na marorot geleng nai. Hamu kadongan dang songoni ang go panurirang Jesaya maksud na gabe terpudum ibana rupani. Tuk subui do ibana sip ala ni Sion. Tung sohapopomat do ibana ala ni Jerusalem. Ala ni Sion daktar bahenau sip jala ala ni Jerusalem dang olo au popoman. Pai mabisar hati goran na songon sondang ni matanyari. Jala hatuaun na songon sulu-sulu na marsi gorgor. Jadi idaun niya kabang soparbigu ma hati goranmu jala saluhut akaraja hamulionmu. Jala ikon mangguarhon guarnai baru ho si pabuaun ni pamangan ni Jehovah. Jadi gabe tupal hamuliau maho di tangan ni Jehovah. Jala tupal harajau di tangan ni Debatam. Gudang dunwaingon songo padohan naung jujut tabigi senang melihat orang susah dan susah melihat orang senang. SMS. Tok uluna ala denggad donganna. Jala marulup-ulup todina ala susah donganna. Halak manuhor kulkas ibana ngaliam moho pate. Halak manor tori gabe ibana hutur-hutur. Buasa bui songoniate. Tutu gudang dora faktorna alai sada siani ima iri hati siki rohana. Memang saliling miano dingulu ni sasahalak tung subui dui marlas ni roha mamereng kebahagiaan ni donganna. Alani tabolokom ma pangalaho si songoni. Di hamuak kadongan saha porsiaon molo didok nakidang olo sip si Jesaya mamereng Sion jaladang olo popoman ibana ala ni Jerusalem suku-suku tasada do ima buasa bui songoni ibana ahadu nama ngoncar rohana patupai nian nunga tadok nakidigijang sahalak panurirang na peduli do ibana di kedan ni bangsoi alai asing ni ito tu ala namiat do di ibana holong ni roha. Tung somungkid do tarpatu papanurirang Jesaya itu bangsoi molo soniojar ni holong ni roha. Sederhana dunia bigion alai memang ido nabui taida sia trupuk jamitaon. Kasih itulah yang mendasari dia dan mendorongnya sehingga ia begitu peduli terhadap umat Israel. Memang molo nunga terlanjur sayang ate, terlanjur cinta, terlanjur mengasihi. Sai pikiran ni ido na dumenggan. Sai patupaun ni ido na umuli. Jepek dohonon halak na miat di bagasan holong dang nok si malolong ni mamereng na hinaholongan nai. Dia tidak akan tinggal diam melihat keadaan kekasihnya. Dan tidak mau tinggal tenang sebelum kekasihnya itu sampai di titik aman dan nyaman. Hamuak kadongan, lau songonido nuaing tuhatai maradupo bangsona nang maradupo kita. Molo songoni masih Jesaya sangat makaolongi bangsoi lubi sianido pe holong ni tuhatai maradupo bangsona. Holong ni tuhatai pola rupani dipertudus tu holong ni sahala duli-duli maradupon na niulina. Las ni rohani Tuhani dipertudus tu bangsoi
tulas ni rohani duli-duli maredupon na marbaju. Songo kita akan naung marsuami istri ate. Buido peta bayakon wai kita neberuon rab dohot pasangatai suami istri. Ai sai hirahita duda napuna purtibion. Anggona asing ita anggap doi na mengontrakate. Buido pe museta bayakon las ni rohata uju pajupang dohot pasangatai neberuon. Ala ni las ni rohata satiki sape so taingok dumangan rupani. Jalanak somangan dak terasa namali. Songoni do tae. Hamuak kadongan dia mabukti ni holong ni Tuhan itu bangsona. Totu molo tabereng sia trupukon na perjulu memastikan bicar molo di hati Indonesia didok bersinar hati goran ni bangsoi songon sondang ni matanyari. Jala hatuaun na songo sulu-sulu na marsi gorgor. Lapatan ni adong jamina siat Tuhani, adong garansi siat Tuhani. O marupani patuduhon kepastian. Jadi dakola bangsoi hita pe butuh do kepastian na manguluo nati. Sudido hita membutuhkan kepastian. Jadi ido na perjulu rupani bentuk manang wujud ni holong ni Tuhani tu bangsona. Na padua hon digati guarna. Molo di ayat 2 di dok ikom mangguar hon guarnai baru honin narupani. Molo di Alkitab terjemahan baru 2 TB2 di dok songonon orang akan menyebut engkau dengan nama baru. Dia maguarnai barui di ayat opati di dok dang be guaron ni halako natinadikon jalarang bedo honon natutanom halongonan ay guaron nama ho hasoluan ni rohaku duibana jala tanomi naung marharaja addoho. Molo di Alkitab terjemahan baru 2 songono do didok engkau tidak akan disebut lagi perempuan yang ditinggalkan dan negerimu tidak akan disebut lagi perempuan terlantar, tetapi engkau akan dinamai perempuan kesukaanku dan negerimu perempuan bersuami sebab Tuhan suka kepadamu. Jadi dipertudus rupani tu parupuan. Manangisi peate parupuan tidak pernah mau ditinggalkan. Ahado nanang dohonon nadisi. Tentu sada do nanang dohonon nadisi ima Tuhan akan memulihkan keadaan umatnya. Di pasuang Tuhani keadaan ni bangsoi. Di paulak tu keadaan na perjulu. Bahkan lebih baik sian keadaan na perjului. Jadi ido molo didok rupani manggati goar nin nagabe goar nai baru tak songon nata pahami keadaan nai do rupani dipulihkan dipasuang muse asa sumuang songon nasai lao. Hamuak kadongan konkret do holong ni Tuhan itu bangsa Israel dakolat dihata dang verbal alai berwujud do ima marhite na pasuakon nasida mulak gabe bangsa na berdaulat. Molo songoni tu hatta makaolongi bangsona ujui bataha porsiaoi lau songoni do holongna nang tu hita di bagasatikyon. Dang masohot tu hatai makaolongi hita. Tuhan tidak akan pernah berhenti mengasihi kita. Jala dakya rupani habis kamus tu hatai patuduhon holongna tu hita. Meragam dalam nilai bata patuduhon holong ni rohana tu akan aniasianna. Jala meragam bentuk ni holong ni Tuhan itu hita. Jala saluhut nai di papatar tu hatai, asa saluhut bangso marnida hati goran dohot hamuliau ni Jehovah. Jadi hobar tu topik ni mingguta di bagasan mingguon, saluhut bangso, asa saluhut bangso marnida hati goran dohot hamuliau ni Jehovah. Seluruh bangsa melihat itu di doa rupanya. Bangsa-bangsa akan melihat kebenaran dan kemuliaan Tuhan. Hamu kadongan saha porsiaun ta'au homai di bagasan nguluta jala ima paposor rohata madalanya ka ari-ari ni ngulutao tujulu macai gajang dope si bulu sota. Tuhata ma makawolongi hita saluhutna.
Amin. Martang yang mahita. Mauliate madiho Tuhan di hatam na hubigi hami, pasu-pasu may jala paurat to di bagasan rohanami be. Asa di parbuiho katami parbuena dinggan parbuena tonggi. Di bagasan Yesus Kristus martangiak kami tuho. Amin.